La première nuit, comme une encre noire. Une tempête, la mer de toutes celles qui ont suivi, le calme qui prolonge les grandes colères, le bruit des vagues au loin. Une bougie qui danse dans la nuit, sa flamme éclaire encore endormie. Orne, orne. Allons bon, voilà que la bougie parle, et le nom qu'elle crie, c'est Orne. Orne, orne. Du coup, l'endormi se lève lentement, mais on le comprend. Il est vieux et n'a qu'un bras. Le voilà en marche, la bougie à la main. Tout surpris d'être là, il découvre le sable, la mer et des enfants. Les enfants le regardent. S'il était une fois, Dit la bougie. s'il était une fois, ce serait aujourd'hui. Mes enfants, je suis venu d'une île que je suis le seul à connaître pour vous conter l'histoire de cette bougie qui m'éclaire et me sert de guide. C'est elle qui m'a conduit ici. Comme vous voyez, elle semble aussi fatiguée que moi. Mais sachez que sa flamme a résisté à des vents et des tempêtes. Si vous l'approchiez de la main, elle caresserait vos doigts. Mais ne cherchez pas à la prendre. Elle préfère la mort à la prison. Et donc, elle s'éteindrait. Et si vous voulez savoir pourquoi, alors il me faut vous parler de moi. Car cette bougie est aussi l'histoire de ma vie. Il dit au gamin. Permettez que je m'assoie. Et de fait, il le fait. Et le vieux prend son temps. Mais à la fin, quand même, il parle. Il était une fois un dieu aussi prétentieux que paresseux et qui prétendait avoir créé le monde en 7 jours. Après quoi, il a estimé en avoir assez fait et s'est retiré dans le ciel. Du grenier où il sommeillait, il a fait tomber un grain de blé. Je ne saurais pas dire si par mégarde ou par malice. Toujours est-il que ce grain-là, c'est moi. 7 années après, je me suis mis à germer et le jardin où je me trouvais était plein de neige. Et c'est bien lui, enfin, que l'on voit debout sur un tapis de neige. Le jeune Orne a encore ses 2 bras, mais il est aveugle. Une girafe bleue à 2 pattes l'observe. Je ne voyais pas le blanc de la neige, ni le jardin non plus. Mes yeux étaient 2 trous noirs, et tout m'était obscurité, mes enfants. Même la nuit, je ne la remarquais pas. Alors, un flocon qui disait s'appeler Seul est venu se poser dans le creux de ma main. Ton nom est un peu triste, non? Si je le suis, oui. Et d'où tu viens? Je ne le sais pas plus que toi. Mais peut-être tu sais qui tu es? L'esprit de neige. C'est quoi un esprit? Je n'ai pas le temps de t'expliquer. Pourquoi? Je peux rester seulement quelques secondes avec toi. Selon une seconde? L'éternité pour moi. Je ne comprends pas. Oh, tu comprendras plus tard. Je te trouve un peu compliqué. Tu vas devenir compliqué aussi. Pourquoi? Tu ne sais dire que pourquoi? Et si tu me répondais? Je n'ai pas le temps, je dois rejoindre mes frères en bas. Mais avec eux, tu auras foi. C'est le prix de ma vie. Reste avec moi, je serai ton ami. C'est impossible. Ton ami pour la vie, promis. Impossible, je te dis. Pourquoi impossible? Encore, c'est pourquoi. Lâche-moi, ta main me brûle. Elle te tient chaud. Mais justement, lâche-moi. Vite, ou il sera trop tard. Mais trop tard, pourquoi? Alors, le flocon a disparu et seul l'écho répond à la question. Pourquoi? Pourquoi? Le jeune Orne ne comprend pas ça et ça l'énerve un peu. Esprit, esprit de neige, où es-tu à la fin? Sans toi, c'est moi qui suis seul. Reviens. Il ne sert à rien de crier, Orne. Seule ta voix te répond. Et elle dit la même chose que toi. Qui es-tu d'abord? Ta carne blanche. Blanche? Tu dis blanche? C'est comment blanche? Excusez-moi, oublions la couleur. Disons qu'ici, je suis ton guide et que ma mission, c'est de prendre soin de toi. Alors, tu dois avoir un nom. Marquise.
Tu ressembles à quoi, Marquise? À une girafe a deux pattes et dont le cou te dépasse de beaucoup. Si tu es si grande, tu dois avoir mon ami le flocon. Pas plus que toi. Mais tu sais où est-il passé alors? Il est des questions qui doivent rester sans réponse, Orne. C'est comme pour mes yeux. Si tu veux, Et maintenant, on fait quoi ici tous les deux? on attend. Je n'aime pas ça. C'est comme tout, ça s'apprend. Tout s'apprend. Tu verras à mes côtés, dans ce jardin qui est le tien, tu apprendras beaucoup. Tu reconnaîtras les parfums des fleurs à l'odeur, les chants des oiseaux à l'oreille, et je te dirai tous les noms. Et ça prend du temps d'apprendre? Ça dépend. Parfois oui, parfois non. Parfois ça va très vite. Comme de reconnaître ce qui différencie la rose et l'ortie à la main, ou le poivre et le miel avec la langue. Ah! Oh, attention! Quoi? Soudain, une ombre envahit le jardin. Une ombre et une voix. Merveille. Merci, Marquise, de me l'avoir gardé tout ce temps. Qui te parle, girafe? C'est moi. Ne crains rien, fils. Qui te dit que j'ai peur? On a souvent peur de ce qu'on ne voit pas. Alors je devrais avoir peur de tout. Avec moi, tu ne dois avoir peur de rien. Tu as la voix grave. Mais douce, et pour toi, le sera toujours. Ma voix, tu diras la lune, les étoiles, les noms latins des papillons. Tu vas tout savoir de ce qui s'apprend. Grâce à ma voix, tu connaîtras toutes les lois de ces jardins. La rotation des jours, les lettres, les nombres, les couleurs, Les couleurs? les noirs et les blancs. Le blanc? Je sais, fils, justement. Je vais éclairer ce que tu ne vois pas. Baisse vers moi les deux trop noirs que sont tes yeux. Fixe-moi. Parfait. Ne bouge plus. Referme tes paupières et répète après moi. Il faut que je m'obscurcisse Il faut que je m'obscurcisse pour que vienne la lumière. pour que vienne la lumière. Que le noir de mon ombre et le blanc de la neige soient à toi. Et maintenant, vois. Et voilà que Orne a des yeux et il voit. Regarde toute cette beauté. Oh, quelle merveille! C'est mon nom que tu viens de dire, fils. Merveille! Tu dis avoir pour nom merveille? Oui? Merveille! Mais tu me dis aussi que je suis ton fils. Je ne connais pas ce mot-là. Si tu pouvais me l'expliquer, merveille. Tu n'aurais jamais vu la lumière sans l'ombre que je suis. C'est pourquoi tu es mon fils. Et puisque tu es son fils, tu dois lui obéir. Donc, je t'apprendrai le oui, les trois voyelles qui ouvrent le grand livre de ta vie. Et tant que tu resteras à l'abri de mon ombre, personne ne pourra rien contre toi, fils. Apprends cependant que loin de cet empire, tu as tout à craindre du monde. Et c'est pourquoi tu me réserveras ces oui que je t'ai appris. Tu entends, Orne? Il te faudra dire non à tout ce qui brille et qui n'est pas elle. À ce prix seulement tu seras roi. Si un jour tu devais me dire non ou dire oui à un autre que moi, alors ton royaume ne voudrait pas plus qu'un château de sable face à la mer. As-tu bien compris ce qui vient de se dire? Je crois. Alors, dis-le-lui, Lui dire quoi? ce grand oui qui fera de toi son roi. Tu es satisfaite, merveille? Je le suis. Mais dis-moi, je pensais que tout roi avait un palais. Je ne vois pas le mien. Mon ombre le cachait. Voici, fils. Et Merveille disparaît et apparaît le palais. Alors j'ai compris que ce oui
m'ouvrait les portes d'un palais enchanté, dont j'étais seul à avoir la clé. Là, tous ceux que je croisais se pliaient à mon babil et se prosternaient devant moi. J'imposais ma grammaire à mon entourage. J'étais obéi du doigt et de l'œil, et vous n'auriez pas supporté mes caprices, mes enfants. Mais personne dans mon royaume a eu l'audace de me le montrer, car j'avais l'œil noir de celui qui ne savait que dire non. Le ciel lui-même ne m'échappait pas. Le soir, j'accrochais la lune d'une seule main et je cueillais mes étoiles le matin. Bref, il me suffisait de dire « je veux » et j'avais. Le monde m'appartenait et d'ailleurs je lui donnais mon nom, Orne. Et le palais disparaît, et le vieil Orne poursuit son récit. Ainsi passaient et repassaient les heures. Et si mon histoire s'était arrêtée là, elle ne valait pas de vous être racontée, mes enfants, et cette bougie ne serait pas à mes côtés. Mais une nuit que je rêvais, ou j'ai rêvé que je dormais, je ne sais pas, et je ne le saurai jamais, j'ai entendu une voix qui répétait mon nom. Et j'ai voulu savoir qui pouvait m'appeler ainsi. Je me suis levé et j'ai découvert que mon palais était pris par les glaces. Mais je n'avais pas froid et je pouvais glisser sans jamais chuter comme en rêve qui ne finit pas. C'est alors que j'ai vu ce qui devait changer ma vie pour toujours. Et le voilà ce que Orne a vu, son palais gelé dans la nuit, et une enfant avec 2 trous blancs pour seuls yeux, prisonnière d'un mur de glace. Orne, Orne, tu es là, Orne. Je sens ton regard sur moi. Qu'est-ce qui t'arrive? Pourquoi tu ne dis rien? Qu'est-ce que tu fais ici, toi que je ne connais pas? Tu ne me reconnais pas? Et comment je pourrais savoir qui tu es? Je ne t'ai jamais vu. Je suis Aube, Orne. Ce nom ne te dit rien? Non. C'est le mien? Aube, Aube. C'est pour toi que je suis là. ça je le sais. C'est comme tout dans ce palais. Je suis le roi On l'a dit. et tu ne te prosternes pas? Allez faire ta révérence, j'attends. Non. Ici, jamais on ne me dit non. Le nom est à moi. Il me donne tous les droits. Demande à l'ours qu'il encoute de me désobéir. J'ai cassé un bras d'un de mes soldats à cause du nom. Je préfère de même avec toi. Si tu le fais, fais-le. Tu ne le fais pas? Non. Aube, Oui. pourquoi je ne le fais pas? La réponse est en toi? Aube, Oui. tes yeux, ils sont... Ne me dis pas. Bon. Cela te fait quoi de rien voir? Il y a des choses qui sont visibles et que tu ne vois pas. Je n'aime pas ta réponse. Tu peux en trouver une autre puisque tu es le roi. C'est étrange que je ne t'ai pas rencontré avant. Tout ici est étrange. Où est-ce que tu te caches les jours? Il y a des secrets qui doivent le rester. J'écris si tu ne parles pas. Si tu cries, je disparais. Je vais crier. Je vais te quitter. Merveille! Marquise! Orne a crié et elle n'est plus là. Reviens, Aube. Reviens, Aube. Je ne crierai plus. Promis. Elle est là de nouveau. Ne dis jamais à merveille que tu m'as vu. Jamais. Elle ne supporterait pas et se vengerait sur toi. Mais je suis le roi et je veux te garder. Tu le peux, mais c'est dangereux. Je veux que tu sois ma reine. Je peux l'être. Alors brise cette glace qui te sépare de moi. Cela dépend seulement de toi. Alors fais-le, je veux. Je ne peux pas. Alors je te l'ordonne. Tes ordres ne valent rien pour moi. Et si tu m'obéis, J'échappe à cette loi. mais alors, que dois-je faire? Tu m'aimes, Orne? Orne? Il te suffit de dire oui et je suis à toi. Ça, je ne peux pas. Seul ton oui peut briser la glace. Puisque je t'ai dit que je ne peux pas. Tu peux me dire oui si tu veux. Merveille me l'interdit. Alors, ne le dis pas. Aube, Oui, je ne peux pas. tu me l'as déjà dit.
Non, je ne peux pas ne pas te dire oui. Alors, dis-le. Oui. Et le mur de glace se brise avec grand fracas, tel un miroir. Ma reine, Mon roi, je voudrais ta main. je voudrais tes lèvres. Et les lèvres se rapprochent, se touchent le temps d'un baiser. Un vent léger, juste de quoi les interrompre. Et une ombre qui impose la nuit sur le palais. À cet instant précis, les enfants, j'ai été ébloui. Et les jours qui ont suivi ce oui et ce baiser, nous avons eu la fièvre, Aube et moi, et la fièvre ne nous a pas quittés. Et les mots ne peuvent pas dire ce qu'a été cette fièvre-là. La reine donnait des ailes au roi. Et pour elle, le roi construisait des cabanes igloos, bouquissait le kangourou, arrachait les dents du vilain caïman et défiait tous les méchants de la terre. Bref, cachés dans mon palais enchanté, Aube et moi avons été ceux que, dans tout mon royaume, on a nommé les inséparables. Un soir d'été, pourtant, il m'a fallu mesurer la vanité de ce mot-là. Aube aimait les légendes. Je lui avais lu 1001 contes marins. Et en cachette de merveille, j'ai décidé de lui montrer mon océan. La mer était d'un calme dont seuls sont capables les grands lacs. Aussi, Aube s'est pris-elle pour une sirène et a cru que l'on pouvait chanter impunément au fond de l'eau. Je la vois encore plongée devant moi. Je la vois et je l'entends. Je l'entends et elle me crie. Si tu m'aimes, c'est moi. J'ai vu alors une ombre géante recouvrir la mer et l'ombre devenir une vague et une bouche terrifiante sortir de la vague. Et la bouche nous a avalés, Aube et moi, et elle m'a recraché sur le sable. Et j'ai entendu sa voix. Je t'avais interdit, fils, de ne jamais dire oui à un autre que moi. Puis la vague s'est retirée, mais elle emportait Aube. Et je vous le dis, mes amis, à jamais le temps s'est arrêté pour moi ce soir-là. Malgré mes ordres, ma reine n'est pas revenue. Et à mon retour, j'ai compris que la colère de la mer était sans pareil. De mon royaume, ne restait que le sable. Et le voilà, le palais détruit, et Marquise au milieu des ruines, et le jeune Orne aussi. Ne reste pas ainsi, Orne. Te voir souffrir est un supplice pour moi. Il n'est jamais bon de se taire, surtout quando la douleur est là. Parle. Les mots, girafe, Oui, ils ne vont pas. alors crie. Je ne peux pas. Le cri, il ne sort pas. Alors abandonne-les au silence. Mais reprends-toi. À quoi te sert d'être le souverain ici si tu ne désires plus rien? Ta triste figure n'est pas celle d'un roi, mais d'un chevalier. Un roi se doit de relever la tête. Il se tient droit face aux tempêtes. Tu n'étais pas là et en ton absence, la mer a tout emporté, Orne. Seule, et grâce à mon coup, j'ai échappé à sa colère. Ce n'est pas la mer, girafe, et tu le sais. Qu'est-ce que tu veux dire? Convoque Merveille, je dois lui parler. Elle s'est retirée, Où ça? là où l'ombre se cache toujours. C'est où ça? L'ombre de Merveille apparaît. Merveille, qu'est-ce que tu as fait? Ce que j'ai fait. De quoi tu parles? Rends-la-moi! Mais te rendre qui, fils? J'ai reconnu ton ombre. J'ai entendu ta voix. Qu'est-ce que tu racontes? Sans sa reine, un roi n'est pas un roi. Reine! Une autre reine que moi ici! Marquise! Il invente merveille. Quelle est cette reine que tu me caches? Elle avait pour prénom Aube. Tais-toi! Ses étaient de troublant. Tu délires, fils. À elle, toujours je disais oui, et jamais je ne l'oublierai. Alors rends-la-moi. Et une dernière fois, tais-toi! Non!
Quoi? Ai-je bien entendu? Tu me défies? Tu lui as dit non, Orne. Souviens-toi de ton contrat. Demande-lui pardon. Non. Non? Est-ce bien de toi ce non? Oui, et toi, tu n'obtiendras plus de moi que ce non-là. Eh bien, s'il est ainsi, c'est ton orgueil sans limite que tu crois tout savoir de ce qui s'est passé ici et que tu sembles avoir oublié tout ce que tu me dois, puisque mon ombre ne te suffit plus. Disparais! Va te brûler au soleil, mais ne compte plus jamais sur moi. Je te chasse. Et ce qui t'attend sera rude. Et tu pourras crier dans la nuit, fils. Je n'attendrai pas. Et d'ailleurs, tu n'es plus mon fils. Je te répudie. Hors de ma vue, ingrat. Non. Sur les champs. Obéis. Non. Dégarpis, je te dis. Non. Non? Alors, c'est moi qui vais prendre jamais congé de toi. Je pars. Adieu, Orne. Émerveille disparaît, et où? On ne sait pas. Quel gâchis. Voilà où ta colère t'a mené. Tu veux faire quoi maintenant? Chercher ma reine. Oublie cet enfant, Orne. Où qu'elle soit, je la trouverai. Mais tu n'as pas rencontré cette reine que dans ton sommeil. Personne ici ne l'a jamais vue. Je pars, girafe. Elle n'habite que dans ton rêve. Tu me suis? Je n'ai que des pattes, Orne. Et ce n'est pas assez pour t'accompagner. À ta guise, marquise. Tu ne sais même pas où tu vas? Rester ici serait pour moi plus grave que de me perdre là où je vais. Entêté, toujours cet orgueil. Il te perdra. Au loin, le I1 d'un âne, 3 fois. Tiens, tu l'entends? Il a reconnu son frère en toi et son I1 tandis que la route est suivre. Mille que tu es. Attends, la route est longue pour qui veut arpenter le monde. Aussi prends ceci, un peu de pain pour la faim, un peu d'eau pour la soif et du sel pour les larmes. Crois-moi, cela suffit pour vivre. Allez, va, mon roi, va, et surtout, ne te retourne pas. Et Orne obéit, et Marquise essuie une larme qu'il ne verra jamais. Marquise ne montait pas. La route serait longue. Et si j'avais su où elle devait me conduire, je ne serais peut-être jamais parti. Ne sachant où aller, j'ai décidé de confier mon chemin à ce Ian qui semblait m'appeler. Mais il m'a fallu bien du temps et j'ai dû endurer bien des épreuves avant de voir celui que j'entendais brère. Plus je m'approchais de lui, plus il s'éloignait. Je cherchais le Ian devant, il était derrière moi. Je me retournais, je ne trouvais que la trace de mes pas. Je m'adressais au ciel, seul le Ian me répondait et il semblait rire de mon désarroi. J'ai vu les vivres de Marquise s'évanouir petit à petit devant moi. Vite j'ai mangé le pain et plus vite encore j'ai connu la faim. J'ai bu l'eau et plus vite encore j'ai connu la soif. J'appelais à l'aide mais l'âne ne m'entendait pas. Je me suis mis alors à pleurer tout ce que j'avais de larmes et mes larmes, au soleil, sont devenues un désert de sel. Et j'ai dû traverser ce désert. Mes pieds sont devenus du feu, mes enfants, et il m'a semblé que je marchais sur des braises. Mais pour autant, je ne m'arrêtais pas. Non, je marchais et le Ian accompagnait chacun de mes pas. Le jour, le soleil écartait tous les nuages et m'imposait sa loi. La nuit,
Et je n'invente pas. Je cognais aux portes du sommeil, mais elles ne s'ouvraient pas, et il me fallait me défendre contre des bataillons de chauves-souris qui se précipitaient sur moi. Je vous le dis, mes amis, j'ai cru plusieurs fois que cela était la fin de ma vie. Mais alors, je pensais à Aube, et toujours j'entendais sa voix, et toujours la voix me disait « Choisis la vie, Orne, et si tu le fais, tu me trouveras. » Et alors, je trouvais la force de continuer. Et me croyez si vous voulez, mais pour elle, j'ai traversé des pays qui ne sont sur aucune carte. Jusqu'au jour où ce fut le vent lui-même qui s'est mis à braire. Et c'est alors que j'ai vu l'âne. Il m'attendait, et il était blanc, et il avait 3 têtes. Et l'âne est là, avec ses 3 têtes, au cœur du désert de sel. Je pensais ne jamais te rattraper. Tu peux me dire vous, je suis toi. Comment vous vous appelez? Je suis Barnabé. Allons bon, Barnabé. Hier, il était Basile. N'écoute que moi, petit. Je suis Barnabé. Je l'ai dit, mais seulement si tu le veux bien. Barnabé, cela me va. Je suis l'apôtre Edoui. Et toujours, je dirai comme toi. Un vrai mouton. Lui, c'est Bolivar. Et que cela te plaise ou pas. Il est celui qui contrarie. Il dit toujours non. Sauf si Barnabé le dit, car alors je dis oui. Et toi, au milieu qui t'étais, ton nom c'est quoi? Eh bien, il est muet? Oui. Disons qu'il ne parle pas. Si j'ai dit oui, il hésite. Tu devrais faire comme lui. Et quand tu dis non, Il hésite aussi. En quoi il a bien tort. si tu n'as pas de nom et que jamais tu ne choisis pas, je t'appellerai Buridan. Excellent. Buridan. Consternant. Mais dis-nous, tu me sembles bien... D'où tu viens? Je suis le fils de merveille. Mais alors, tu viens du pays de l'ombre. Oui, C'est que c'est très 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 loin d'ici. plus loin encore que tu ne le crois. Vontard, je le connais. Sa porte est à côté. Quel voyage! Même pas une page. À des années de marche. Tu te retournes, tu le vois. Tellement je n'avais plus rien, que je mangeais à la faim et je bu la soif. Courageux! Menteur. J'ai eu plus que la douleur, mais je l'ai chassé de chez moi. Tu as bien fait. Elle n'a pas dû aller très loin. Je vois que tu veux me fâcher, Bolivar, mais tu n'as pas de chance, car en chemin, j'ai eu la colère et contre elle, j'ai craché le silence. Elle reviendra. Ne l'écoute pas, Orne. Tu sais mon nom? Je sais tout de toi. Buridan. Avale ce nom que tu m'as donné et appelle-moi Anne. Ou mieux, Burrico. Cela me suffira. Ça alors, je pensais que tu étais muet. Disons que je ne parle pas pour ne rien dire. Contrairement à ceux de tête de mule qui dépensent bien plus de mots qu'il ne nous en faut. Moi, j'économise. Alors, écoute-moi. Depuis que tu as quitté Marquise, tout ce qui t'est arrivé, tu me le dois. Alors ça, Ne m'interromps pas. C'est mon I1 qui t'a conduit ici. Barnabé belle et moi j'aboie. Sophie Bolivar, ne nous fais pas perdre mon temps. Je reprends. Mon I1 t'a fait prendre ton ombre pour boussole. Et donc, depuis que tu es parti, tu ne cesses de tourner en rond autour d'un cercle, dont je suis le centre, moi qui ne bouge jamais d'ici. Tu peux penser que ce chemin est bien peu, mais du moins, reconnais que maintenant, tu te connais un peu mieux. Tu sais aujourd'hui ce qu'est la faim, la soif, le courage, l'endurance, et surtout, et c'est beaucoup, ce qu'est le silence. Je devais de t'enseigner cela avant de laisser le vaste monde faire ses griffes sur toi, tel un chat. Oui, si tu désires toujours retrouver la reine à qui tu as dit oui, il te faut tout d'abord traverser les pays du Grand Midi. Ce n'est pas sans péril, et bien des fous qu'ils se sont risqués en péril. À ce jour, suivant ton ombre, tu n'as que tourner le dos au soleil. Il va te falloir le regarder en face. Lui seul sait la vérité, et lui seul peut te dire où est ta reine.
Mais attention, Orne. Le soleil est un dieu qui brûle les yeux des orgueilleux. Si tu le fixes, petit, tu es cuit. Toutefois, comme tu as eu le courage de venir ici, et plus encore celui de m'écouter sans ricaner, va voir un vieux ami à nous, avant d'affronter le feu du dieu Harry. Il vit au bout du monde, et il a pour nom personne. Si jamais tu arrives jusqu'à lui, parle-lui de moi, et il t'aidera. J'ai dit. Tu as vu comme il part bien? Ton contraire, Basile. Dis-moi, Bourrico, saurais-tu... Là, je te coupe, au gamin. Excuse-moi, mais tu perds ton temps. Burrico ne parle qu'une fois. Il a dit, j'ai dit. Et donc, il ne redira pas. Mais peut-être que je peux t'aider. Oh là là, non, ne lui fais pas ça. Que voulais-tu savoir? Je n'ai pas l'adresse de ces personnes qui peuvent m'aider. Rien de plus simple. Ça va donc être très compliqué. Tu vas à l'olivier là-bas? C'est un bois barbre, tu le vois? Non. Il est si gros qu'il ne se montre pas. Tu dois d'abord le prendre dans ton bras. Il te donnera sa force. Après, tu dois bien compter 3 jours. Je dirais 3 mois. Là, tu tomberas sur un carrefour de cette route. À peine tu le vois, tu rentres chez toi. Une lumière inouïe t'indiquera celle qui conduit au pays du Grand Midi. Celui des fourmis volantes. Une splendeur. Un cauchemar. Le Grand Midi, tu dois le traverser. Il ne fait pas bon l'habiter. À l'extrême point du pays, tu trouveras une cabane isolée, une cabane en carton. Tu frapperas. On ne te répondra pas. Et si on ne te répond pas, c'est que personne est là. Tu vois, tu ne peux pas te tromper. Il te suffit de ne pas l'écouter et de retrousser tes pieds. Surtout, au pays du Grand Midi, tête haute. Profil bas, rentre là dans les épaules et fais en sorte que l'on ne te remarque pas. Vous ne venez pas avec moi? Tu n'es pas seul dans ton cas, Orne. Beaucoup d'autres gamins cherchent leur chemin. Il nous faut attendre le prochain. J'ai dit. Moi non plus. Souffle un vent soudain. Et ils se sont tus, et Bourrico a yané 3 fois. Et l'âne n'était plus là. Aussi mystérieusement qu'il m'était apparu, il avait disparu. Alors, sans plus attendre, j'ai repris la route et j'ai fait tout comme on m'avait bien commandé, respectant à la virgule près le plan de Barnabé, tout en suivant à la lettre les conseils de Bolivar. J'ai ainsi trouvé le bois barbre. Il avait des feuilles d'olivier et sur son écorce, avec mes ongles, j'ai gravé mon nom. Et j'ai gravé le nom de Aube. Et j'ai entouré les 2 noms dans un cœur. Et après, j'ai entouré son tronc de mes bras. Et j'ai senti sa force entrer en moi. Puis, j'ai marché 3 jours. Et puis, j'ai marché 3 mois. Et toujours un papillon m'accompagnait. Il chantait avec moi. Et chaque matin, il changeait de nom. Et il changeait ses couleurs chaque soir. Mais je ne lui ai jamais demandé pourquoi. Arrivé peu avant la nuit au carrefour des 7 routes, je me suis endormi. Et le lendemain matin, j'ai été réveillé par le sifflement d'une flèche d'or qui s'est plantée près de mon oreille et me dit « C'est par là, Orne. Mais au pays du Grand Midi, il fait chaud. N'oublie pas ton chapeau. » Alors, j'ai mis mon bob et je suis reparti. Je ne sais pas combien de temps j'ai marché, mais ce que j'ai compris du Grand Midi, mes enfants, j'hésite à vous en parler, dont j'ai été le plus souvent saisi d'effroi. À croire qu'un vent de folie souffle par rafale sur ce pays. Tout là-bas n'est que tribu. Et à chaque tribu, son écriteau. Et à chaque écriteau, ses lettres et ses lois. Et les lettres de tous les alphabets marchent au pas cadencé. J'ai vu des mastocars venus du nord détruire en un jour des villes que les Fréculus du sud avaient mis des siècles à construire, et une bande de onomatopées des steppes injurier à la hache les éclopes de la toundra. Là, ce n'était trop pour moi. La colère m'a repris. Olá, pas de ça, fou que vous êtes. Halte là, je suis le roi. Et ça m'a coûté un bras, et je ne l'ai jamais revu. J'ai alors appris à me faire tout petit pour regarder la suite. Et j'ai bien fait, elle ne valait guère mieux. Bref, je vous le confirme.
Barnabé disait vrai et Bolivar ne mentait pas. Si on ne fait que le traverser, le pays du Grand Midi est une splendeur, mais pour peu qu'on s'y attarde, alors c'est un cauchemar. Je ne me suis donc jamais arrêté. J'ai marché, jusqu'à la fin de la terre, à un pas et un quart de la ligne de l'horizon. Et là, croyez si vous voulez... Un camp de misérables cartons, réfugiés au bout du monde. Orne toc-toc l'un d'eux, une voix lui dit oui. Il s'éloigne, toc-toc un autre carton, oui encore. Comme ça, plusieurs fois. Enfin, un carton qui ne répond pas. Quelqu'un? Y a quelqu'un? Non? Alors personne est là. Personne. Qui veut quoi? J'ai pour nom Orne. C'est tout? Oui. Et qui te cherche ici? Un nommé personne. C'est donc bien toi. Je ne suis pas là. Je dois te parler. Tu peux toujours le faire. Ce qui ne veut pas dire que je vais t'écouter. Tu peux m'aider? Moi, t'aider? Tu m'as bien regardé. Comment je peux t'aider? Je ne sais rien. D'ordinaire, mon odeur suffit à faire fuir les visiteurs. Retourne sur les pas. C'est Anne qui m'envoie. Lequel des trois? Bourricot, celui qui y Anne. Dès lors, personne ne se lève. Il tient sur une seule jambe. Et on ne voit pas la tête. Elle est dans le carton. Orne lui tend la main. Bonjour, personne. Désolé, Orne, mais je ne peux pas te serrer la main. La loi du pays du Grand Midi interdit de me toucher. Alors, montre-moi ton visage. Tout aussi interdit. Tu ne vois pas que je suis un paria? C'est quoi ça? Un déchet, mais sur pied et avec des bras. À part ça, les parias ne comptent pas. Nous n'avons rien. Si ce n'est qu'un carton qui nous sert de maison, il nous sert aussi d'ombrelle ou de parapluie selon le cas. C'est un oreille la nuit, il nous protège du froid. Ou des pierres qu'on nous jette parfois. Et quand il est trempé, nous le sommes aussi. Mais à toi de parler. C'est donc Bourricot qui t'envoie? Oui. Un grand honneur qu'il t'a fait. Je lui dois le faire d'être encore là. Sans ce que j'ai appris de lui, je crois que j'aurais renoncé à la vie. Il m'a pris la patience. Il prétend qu'il y a un temps pour les forts et un temps pour les faibles, et que le temps des faibles n'est pas encore arrivé, mais que ça viendra le jour où les faibles ne voudront plus être les forts. Mais pas vrai. Et puisqu'il est notre ami, si tu es le sien, tu deviens le mien aussi. Mais vraiment, je ne vois pas en quoi je pourrais t'être utile. Il m'a dit que tu saurais m'aider à la retrouver. La retrouver? Ma reine. Ta reine? Tu serais donc un roi? Diable! Cela ne se voit pas. Je n'imaginais pas le roi ainsi. Et si tu es un roi, qu'as-tu besoin de moi? Un jour, j'ai tout perdu. Mon royaume, mon palais, mes soldats, ma reine. Nous n'avons jamais rien eu. Enfin non. Je ne dois pas te dire ça. Une étoile est supposée ici. Une enfant. Une orpheline, Orne. Elle est disette de la fille du soleil. Celui qui nous appelons le dieu Harry. Je lui ai enseigné le peu que je sais de la vie. Et je crois qu'elle avait fini par se plaire près de moi. Je l'aimais comme ma fille et elle dormait dans mon carton. Pourquoi tu parles d'elle à l'imparfait? Des cavaliers de l'ombre sont venus en plein midi ici. Ils sont tout dévastés, m'ont frappé au long élevé. J'étais encore si cri et je suis sans nouvelles depuis. Je suppose qu'aujourd'hui, elle est condamnée à errer au pays d'un coup. Le pays d'un coup? C'est lui le dieu Harry,
Un pays situé de l'autre côté du soleil, où se réfugient les enfants tués ou volés, et dont on ne revient pas. Ta fille est aveugle? Oh, bien aveugle? Oh non, si tu avais vu la couleur de ses yeux, Orne. Aube? Tu as bien dit aube? Approche-toi. C'est donc bien elle. On dirait que tes yeux... Mais elle était aveugle quand je l'ai rencontrée. Tes yeux sont à toi? Non, Merveille me les a donnés. Merveille? Et où est-elle, cette merveille? Elle est disparue et Aube avec elle. Mais tes yeux alors, ce sont ses yeux que tu as. Ne dis pas ça. Ils lui ont volé ses yeux. Oh, merveille, merveille. Ils sont perdus un peu de la colère, mais je les reconnais. C'est donc avec ces yeux que tu me vois. Ce sont ces yeux que je regarde que je te vois. Ce sont ces yeux qui pleurent, pas les tiens. Excuse-moi, mon petit, je n'aurais pas de dire ça. Mon petit, calme-toi, je t'en prie. Une lumière aveugle soudain et on ne voit plus Orne, mais on entend son cri. Après, le paria m'a pris dans ses bras et m'a parlé longuement. Il m'a dit que c'était bien que je sois venu jusqu'à lui, que la vérité, si dure soit-elle, parfois valait mieux que le mensonge, et que c'était le cas cette fois. Il m'a dit aussi qu'il ne m'en voulait pas. Il était heureux même, disait-il, de revoir au travers de moi les yeux de son enfant. Et en souvenir d'elle, je devais continuer de regarder le monde avec ses yeux. Il m'a dit encore que je ne devais pas en vouloir à Merveille, qu'elle n'avait fait que ce qu'elle avait cru devoir faire, que c'est sans aucun doute par amour pour moi qu'elle avait fait et que je ne devais pas la juger. Il m'a dit enfin que la lumière cachait souvent plus de choses que l'obscurité, que les voleurs d'yeux agissaient en plein midi et non la nuit, que les ogres n'habitaient pas seulement les livres, ils existaient bel et bien. Simplement, ils nous ressemblaient, ils ne se cachaient pas. Et c'est pourquoi, hélas, il était devenu si difficile de les trouver. Et puis soudain, personne n'a cessé de parler. Et cette nuit-là, j'ai dormi dans le même carton que lui. Mais le lendemain, quand je lui ai dit que je voulais retrouver Aube et que je partais pour le pays d'Ankou, il a bien vu que je ne mentais pas. Il m'a dit « Je t'accompagne ». Et nous avons franchi l'horizon la nuit qui a suivi. Et le lendemain, au lever du soleil, je me suis adressé au dieu Hari. Je l'ai informé de tout ce qui se passait au pays du Grand Midi, et comme il doutait de moi, j'ai levé mes yeux vers lui et je lui ai dit « Fixe-moi, soleil, et si les yeux que tu vois ne sont pas ceux de ta fille, alors brûle-les. » Et après, j'ai vu le feu du ciel. Et après, je ne me souviens pas. Une bougie près du jeune Orne évanouit. Et elle lui parle. Et personne ne regarde. Tu brûles, Orne. Tu brûles. Tu as de la fièvre. Réveille-toi, c'est moi. Aube, toi, cette bougie? Oui, tu vois. Moi aussi, je brûle. Mais si tu brûles, tu vas t'éteindre. Je ne m'éteindrai qu'après toi. Personne. Oh oui. Je ne rêve pas. Non. Tu t'es venu. Tu ne te souviens pas. Tu as fixé les diarrhées de tes yeux. Mais le soleil reconnaît les miens. Et alors, pour la première fois, il a versé une larme. Et la larme est tombée ici. Et Aube était dans la larme, mais sous la forme d'une bougie. Tu ne reconnais pas ma voix? Si. Aube. Oui. Quand tu me regardes, tu vois tes yeux? Désolé, Orne. J'éclaire, mais je ne vois pas. Et tu te souviens comment c'était le monde quand tu les regardais? La nuit, dans le rêve, oui, je vois encore les couleurs, mais de moins en moins. Et elles s'évadent dès que je me réveille.
Tu as de beaucoup souffrir pour venir jusqu'ici. Je savais que tu y serais. Je suis sans y être, mon roi. Je ne suis plus roi et ne veux plus jamais l'être. Alors, tu seras son chevalier. J'éclairerai ta route et toi, tu me diras ce que tu vois. Et partout, tu raconteras votre histoire. Et n'oublie personne. Mais pas moi. Adieu, vous deux. Que le Dieu Harry soit avec vous. Éor s'éloigne et Aube avec lui, et personne agite son mouchoir. Et depuis, je marche, mes enfants, et Aube danse devant moi. Nous allons de village en village, de tribu en tribu, et elle est mon guide, et près d'elle je vieillis. Et tant qu'elle m'éclaire, je dirai oui à la vie.